Kadi mfumu tuela ku kasala ka kwenu. Tuela ku kasala. Twasakidila wa bungi. Ah, ndi ngela tshituha tshiakasala bualu bua ngadi mumvua nzala. Ah, tshiana ma- Mfumu katumvua nzala to, mfumu katumvua nzala to. Ah, twasakidila. Kasala ka kwetu kadi kamba ne meme ndi wa mpasu mpiana kabamba matota kabamba umwena mwena ngulu ibanda mikuabu ihueka ne lubilanji meme ndi wa bakanyinda ntembele wa tshiswaka kanyinda wadia wadia wanyina mu ntoto minyundu minene yandamuka tubobu nseke nseke nya yandamuka misangi meme wa bwacha bakasuna ntoto bwacha bakasuna kabibota kamafuwa ngakovo wa bitonga mwetu mwatshishiya tsha malembo a ngoya mwatshishiya ntambo wa tshilanda ntambo wa didi mukamalundu munsakala budi mihangisha bantu lwenda mwetu mukena mukena kwenda ntungu wewe mwende bibi watondoka kudibu mwetu menemene mudi mwasabu nzubu wa muhongo nzubu kayi mushiku babwelela mulu ngayi kwetu kumatota kotota tubemba munya bachi bwa bwaka bwana. kwetu. Umva bintu. Hey. Mwana wewa. Wamba pemba. Ah, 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 ah. Kwetu, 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 kwetu. Yenda ulimona bintu bya kwetu ayi. Mawanyi mao. Chola wetu. Chola wetu. Ai. Majamba avunga. Ah, yeah. Wow. Awila anyima. Yeah. Awila anyima. Nyama nyama wanyi. Wetu awu, jina dianyi Franck Ciola. Ndi mufuatudi wa kalanda a musenga wa bindidimbi mu bitaatshi wa dipoku. Ndi mu ditunga dia Kongo wa mungalata, nangananga mu Kasayi. Ndi muenza tudiomba etu mu tuipatshila etu. Kuzanjika ngikadilu ya Baluba, kuluisha bundu bua muakulu wa Tshiluba, kumanyangana Baluba bonsu pa kuikala bamue, kuambuluishangana tuetu bonsu. Lumonu lua tudiomba etu ndua kuambuluisha Baluba bonsu badi bamuangalaka buloba bujima bua tuikala pamue ne ngikadilu ya kuetu bua kubenga kuhua moyi kuetu kundela. Kuetu nku Kasayi, mu polovensa wa Kasayi kakudi bitala bidianza kusama. Polovense eu udi munkatshi mua ditunga, mukosolola katshia ku tshidimu tshia 2015 mu bitupa bisatu, Kasaï-Oriental, Lomami ne Sankuru. Badi muomu bua bia pa 360 mbaluba badi ne nikadilu imue, muakulu umue ne muji umue. Polovense wetu mmubanji mu diama, fer, malachite, kadi badi mu polovense eu mbalanda, bapela, batshiaya bena Kongo bonsu ku bulanda buabu. Bionso ebi mbifumina ku bulombodi bubi bua kale, lukota ne kubenga kumueka kua mbongo. Ki bualu kayi bena Kasayi mbamuangala. Mu ndongamu yetu tudi tuakula bua kutanta kua bena ntanda ne nsombelu muimpe mu Kasayi mutoke, Kasayi ka kudi bitala bidianza kusama. Katupa ketu ka buloba kadi kaya mvula kengelela. Ndi ngenza documentaire, ndongamu ya ngikadilu ya kuetu, bia kuseka, sendema, ngumu anyi maluba mu muakulu wa ku dibela, tshiluba tshia bankambua, malongesha mu manayi, mianda ya lelu lelu anyi mapiamapia ne mianda kabukabu idi yenzeka kuetu. Franck Ciola wetu ntudiomba tua haluntandala mu YouTube. Tudi dijinga ne dikuatshisha dienu. Franck Ciola wetu ntudiomba tudi tukunguila mu Kasaï Oriental bonsu pamue bua kuzanjika kuetu kakujiminyi. Muamba baluma muamba bakaji. Franck Ciola wetu bonsu.